Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para ulama, para kiai, sè molja Kiai Haji Lukmanul Hakim Abdul Wahab, Kiai Abdullah Baidawi, Kiai Muhammad Tawil Abdul Wafi, sareng sadhâjâ para kiai sè hadir malem mangkèn, para asatid, para seppo, tokoh masyarakat, langkong-langkong Bapak Kepala Desa Akor sareng sadhâjâ staf-stafèpon. Para hadirin kaum muslimin, para undangan, para bapak, para ibu, tarètan sohibul hajah sakeluarga è ka'iyâ, sadhâjâ jajaran panitia peringatan Isra Mi'raj sareng hol Bhuju' Bung Latè, èngghi. Sadhâjâna kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, Allah aparèng kasempatan malem mangkèn ka kaulâ bân panjhennengngan. Kasempatan sè sakonè' panèka mandhârân bânnya'a bhâkta manfaat. Mandhârân bânnya'a bhâkta barokah ka kaulâ bân panjhennengngan. Paghi' sè nonton odi'in kaulâ bân panjhennengngan dhâri alam, dhâri kacelakaan menuju kabhâjhrâ'ân, dhâri kamalaratan èghibâ dâ' kaghâmpangan, sehingga kaulâ bân panjhennengngan padâ along-polong paghi' è ajunanna Allah, areng-bhâreng maso' sowarghâ. Bân areng-bhâreng bângatowa kaulâ bân panjhennengngan sè la ampon palèman kaadâ' ka dhâlem kobhur, tamaso' sè èaholè malem mangkèn ka'dinto. Amin ya rabbal. Malem mangkèn peringatan Isra Mi'raj. Bân alhamdulillah, è ma-ka'emma dhaèra, langghâr, masjid, musholla, bahkan è man-ka'dimman mangkèn panèka mabâdâ peringatan Isra Mi'raj. Mon la dâpa' ka bulân Rejjeb, ghâr-langghâr amonyè salon, iyâ la peringatan Isra Mi'raj. Ta' èngghi? Masjid-masjid amonyè salon, iyâ la peringatan Isra Mi'raj. Alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan bi' Allah èpadâpa' polè ka bulân sè molja panèka. Mon 2 taon otabâna 3 taon sè tapongkor, kaulâ tomana pangghi è ka'iyâ bân para ajunan, mangkèn kaulâ bân panjhennengngan 2022 panèka. Bi' Allah kaulâ bân panjhennengngan ghi' èpatepangghi polè. Rè-karèna omor sè bâdâ bânnè mandhârân bi' Allah èparèngana dhâddhiyâ omor sè barokah. Lanjhâng omor abâ' kellar nambâi amal ibâdâ. Thank you, Bu. Kan mangkana mon la dâpa' ka bulân Rejjeb, Kanjeng Nabi malaè du'a, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Nèka èbâlâ'aghi bi' Kanjeng Nabi ka kaulâ bân sampèyan. Èpakowa, Bu, bâca'na, "Allahumma barik lana fi Rajab." Bânnè bima razaqtana. Ma' la nyegghâ' apa jâng kènè'. Sala cè' nyarè, nggak salah. Polè, polè, polè. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Coba ma'nana sanèka, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana, ya Allah. Bulân Rejjeb bân bulân Rebbâ panèka abâ' mandhârân kellar nambâi amal ibâdâ. Barokah kowa artèna barik, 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 barik kowa artèna para rabu, az-ziyadah fil khair. Dâpa' ka bulân Rejjeb, dâpa' ka bulân Rebbâ, nèka èparèngè kellar nambâi amal ibâdâ. Wa ballighna Ramadan, Pangèran, omor sè bâdâ panèka mandhârân dâpa'a ka bulân Pasa. Amin. Omor sè bâdâ abâ' sè andi' omor rè karèn omor panèka mandhârân dâpa'a ghulâ bân sampèyan ka bulân Ramadan. Lha nèka du'ana Kanjeng Nabi sè èbâlâ'aghi ka kaulâ bân panjhennengngan, bân panèka bâca bi' ghulâ bân bi' sampèyan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Abâ' mandhârân kellar nambâi amal ibâdâ bulân Rejjeb bân bulân Rebbâ, mandhârân kellar abâ' long-molong bân po'-ngèmpo' kabhâghusân. Amin. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan mon la dâpa' ka bulân Rebbâ panèka bi' Kanjeng Nabi, mon la dâpa' ka bulân Rejjeb, "Inna Rajaba syahrullah," dhâbuna Kanjeng Nabi. Bulân Rejjeb rè bulânna Allah. Bulân Rejjeb rè bulânna Allah, dhâbuna Kanjeng Nabi. Bi' ulama ma' èkoca' bulânna Allah, ai syahrul istighfar, kennengnganna ghulâ bân sampèyan mabânnya' mènta sapora ka Allah Subhanahu. Mon la dâpa' ka bulân Rejjeb nèka, tarètan, èsoro pabânnya' maca istighfar. Pabânnya' dhusana ghulâ bân sampèyan. Pabânnya' salana ghulâ bân sampèyan. Pabânnya' kalopotna ghulâ bân sampèyan. Atompo' kasala'an ghulâ bân sampèyan. Kèng mon kenceng atobhât è bâktona bulân Rejjeb, ghâmpang ètarèma bi' Allah. Amin ya rabbal. Kan mangkana mon bulân Rejjeb, Bu, bi' Kanjeng Nabi soro maca istighfar. Bi' Rasulullah pakon maca istighfar, èberri' bâcaan khusus bi' Kanjeng Nabi. Mon bulân Rejjeb, ya' bâca 70 kalè, dhâbuna Kanjeng Nabi. Bâdâ sè adhâbu 70 kalè ghi' lagghu, 70 kalè lem-malem. Bâdâ sè adhâbu saarè samalem 70 kalè. Bâca istighfar, ya, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Ya, maca sè noro' sè kamma bhâi padâ nèka. Maca 70 kalè saarè samalem padâ, ya maca ghi' aghu 70, lem-malem 70, ya padâ. Bhunten, bhender kabbhi nèka. Sè sala ya sè ta' maca. Ta' ènggi? Sè sala ta' maca, apal kèng ta' maca. Ta' ènggi, Bu? Lha, èpakowa istighfar bi' Rasulullah, sè pakon bâca 70 kalè. Mon èbâca 70 kalè saarè samalem, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, kolè'en ta' bhâkal èseddhing bi' apoy naraka. Kolè'en ta' kèra èseddhing bi' apoy naraka. Bâca. Èpakowa, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Èpakowa, Bu? "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Polè, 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 lakèyan. "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Arè soro bâca 70 kalè saarè samalem. Pong-pong ghâghi' ghi' bâdâ bulân Rejjeb mon bâri'-bâri' ta' maca. Jhâ' ta' monjhâng bâ-sabbhân la sampèyan. Ènggi. Pong-pong ghi' bâdâ bulân Rejjeb bâca, "Rabbighfirli," bâkowa, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Nèka ta' èseddhing bi' apoy naraka, dhâbuna Rasulullah. Ya kèng apa jâ? Ya enjâ' tako' pas karopo'. La popo sè maca jârèya karo ta' abâjâ. Enjâ' la ta' kèra èseddhing bi' apoy naraka satèya. Abâ mon ta' abâjâ bânnè ta' èseddhing. Ta' èseddhing bhunten kèng èbegghâ. Bâca ghânèka. Sambi ibâdâ, ènggi, Bu? Èpakowa, èpakowa polè. "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Siap maca? Jhâ' anu, payakin. Siap napa bhunten? Siap. Èbâca'aghin bilâ nèka? Oh, iyâ, iyâ. Kol lè temmo sanggup, Bang. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Nèka bi' Rasulullah pakon bâca. Bâca. Gitu. Malahan soro maca istighfar, Sayyidul Istighfar. Yâ, mon Sayyidul Istighfar nèka bânnya'. Yâ, kèng mon akadhiyâ Kè Abdullah, Kè Towil, Kè Lukman, nèka apal, Mak. Sayyidul Istighfar nèka èpakon bâca ghi' agghu tello kalè, lem-malem tello, bârâmpa kalè, Bu? Ghi' agghu, lem-malem tello kalè. Mon maca ghi' agghu, ca'èpon ulama tello kalè, lha nèka dhusa sè samalem ro bi' Allah èsapora. Amin. Mon maca lem-malem, dhusa sè saarè ro bi' Allah èsapora. Amin. Nyaman Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar nèka mon èmaknaè korbhina istighfar. Korbhina. Yâ, ma' lè dhuli paham. Mon korang Madhurâ dhâri, ta' tao. Allahumma sholli ala Muhammad. Korbhina istighfar. Lha, Kanjeng Nabi nèka, tarètan, maca istighfar panèka. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Engko' maca istighfar rèya," dhâbuna Rasulullah, "saarè samalem bâdâ sè adhâbuwâghin 100, bâdâ sè adhâbuwâghin 70." 70 kalè. Sè maca Sayyidul Istighfar. Palèng sakonè'na 70 kalè. Kanjeng Nabi la ta' andi' dhusa. Rasulullah la ta' andi' kasala'an, bân ta' bhâkal sala. Kanjeng Nabi ta' andi' dhusa, bân ta' bhâkal dhusa Kanjeng Nabi, bân. Maksum, èjâgâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon para nabi ta' kèra dhusa. Ghi' maca 70 kalè saarè samalem palèng sakonè'. Dhâddhi ngaghâ ghulâ bân sampèyan sadhâjâ panèka sè ta' andi' dhusa mèkkèrè maca, jhâ' ghi' ta' apal, lho. Èngghi napa èngghi? Napa bâca'anna? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma shana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi, faghfir li, fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Yâ, mon sè ta' apal la dinah noro'aghi èmo kan. Mon ghi' ngapallaghi sè la tengnga malem dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah palèng sakonè' ghânèka maca 70 kalè, Bu. Padahal ta' andi' dhusa. Rasulullah nèka ta' dhusa, Bu. Kanjeng Nabi nèka ta' andi' dhusa, bân ta' bhâkal dhusa. Ghi' palèng sakonè' maca 70 kalè. Dhing ghulâ bân sampèyan ghi' ta' apal, lho. Èngghi. Malahan bâdâ istighfar nyamana istighfar Rajabiyah. Istighfar Rajabiyah ghânèka bi' ulama soro bâca mon bulân Rejjeb. Soro bâca mon bulân Rejjeb. Kèng ta' ponapa mangkèn bânnè bulân Rejjeb sè bâca. Nyamana istighfar Rajabiyah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Taubata 'abdin zalimin la yamliku li nafsihi naf'an wa la darra wa la mautan wa la hayata wa la nusyura. Nèka istighfar Rajabiyah, nyamana istighfar bulân Rejjeb. Mangkana èkoca'è kennengnganna maca istighfar. Paham èngghi, Bu? Malahan para rabu. Arè khusus kè'-lakè'en. Nè'-binè'en dinah. Pon. Nèka bi' ghulâ rat-malarat èbukka'i jhi pangajiân. Mangkana dhika jhâ' ca'-ngoca' mon ka sè ta' entar. Arè urusan penting pola. Jhâ' la-bâlâ. Èngghi, Bu? Èna jhâ' la-bâlâ. Bâdâ keterangan, ghulâ mangghi keterangan neng sèttong kitab, nyamana kitab, kitab Kanzun Najah was Surur. Bâdâ kitab Al-Faroh nyamana. Bâdâ kitab Al-Farah was Surur. Bâdâ. Panèka bâdâ ca'-bâca'an para rabu. Èkabâlâ, èngghi. Iyâ. Ca'-bâca'an nèka tarètan. Èsoro bâca bulân Rejjeb neng Juma'at sè terakhir. Iyâ, tangghâl 24 nèka, Juma'at dâteng nèka. Nèka Juma'at sè terakhir. Soro bâca 35 kalè. Bâca'anna è bâktona ma' kaè parappa'na bâdâ è mimbar ka'rowa. Dhâddhi ma' kaè parappa'na maca khotbah, nèka soro bâca 35 kalè. Terakhir bulân Rejjeb, Juma'at sè terakhir bulân Rejjeb. Iyâ, è Juma'at dâteng. Mon la marè Juma'at dâteng ta' jâpo, nabi adâteng bulân Rejjeb sè bhâkal dâteng, ghi' tao. Iyâ, ghi' taon dâteng, ghi'. Bâca'anna 35 kalè. Ca'èpon kitab nèka ngabâlâ ka'issa tarètan. Mon jâpo maca ghâghânèka. Mon jâpo maca ghâghânèka, neng Juma'at sè bhâkal dâteng nèka, pas jâpo maca 35 kalè. È bâktona ma' kaè parappa'na maca khotbah. Nèka ca'èpon kitab nèka, sataon kapèngnga ta' kèra kosong bân pèssè. Oh, dhâddhi la urusan pèssè ta' paham. Èngghi. Lo, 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 arè pana'na arèya parembhâghân. Dina jhâ' kajâ, jhâ' kajâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba. Ca'èpon kitab nèka, mon èbâca 35 kalè, è bâktona ma' kaè parappa'na maca khotbah neng Juma'at sè terakhir bulân Rejjeb. Nèka ca'èpon, kapèngnga nèka ta' bhâkal kosong bân pèssè sataon. Iyâ, iyâ, Bu, sabâ'. Iyâ. Lo ghi' ta' kabâlâ, nè, la toron la, jâ'. La burung. Allahumma sholli ala Muhammad. Arè, cao-cao ta' kosong bân pèssè, iyâ, Ma'. Tekka ollè injhâma. Iyâ. Iyâ, ta' la ollè pèssè, Bu. Èngghi, Bu. Mon binè'an rè kan ta' noro' ajuma'an. La jârèya ta' noro' ajuma'an, ngèdingngaghi ma' kaè parappa'na maca khotbah. Èngghi ngèdingngaghi. Dhuli ngala' wudhu Juma'at sè bhâkal dâteng rè ghi' ghun Bilal roh. La dhuli ngala' wudhu kasandhing dompet tadi sandhing. Dhing la ma' kaè parappa'na maca khotbah roh, bâca 35, pas marèna bâca gheppa', possa mon sadhâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa bâca'anna? Bâca'anna nè' kènè', sakonè', ghun sapanèka karo. Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Ghun ghânèka karo. Adâ' polè jhâ' ghi' dântè'. Arè mon la duwâ'ân pèssè ghu ta' adâ' kèng korang lanjhâng karè ngono. Jhâ' ghi' dâ' pon. Èpakowa, èpakowa, èpakowa. Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Bârâmpa kalè ghu bâca'an? 30. Bâca'anna Juma'at dâteng nèka lho. Juma'at dâteng. Enjâ', insyaallah arè andi' pèssè malolo. Amin ya rabbal. Apa bâdâ? Malemma ghulâ ngabâlâ neng Selong Permai Sampang. Marè dhi' Bang Tongghâl ghulâ ngallè ka Selong Permai. Lah nèka bi' orèng Selong Permai kowa. Ta' nabi alako kènto èngghi. Jhâ' mangkebâlâ ngabân gelas. Sapa sè ngabâlâ ta' nabi alako? Thank you. Ya, mon urusan usaha, pagghun usaha, Pak. Pagghun usaha. Pagghun usaha. Manossa rèya kawâjibhânna usaha. Sè aberri' Allah. Lah iyâ, payakin ka ghânèka sampèyan. Ya, mon ta' usaha sakalè, Pak, terro tang-tangghângan sampèyan. Ta' usaha, è dimma nemmowa pèssè? Ta' andi'. Ya, bâdâ, bâdâ. Kèng rangrang. Ta' alako sè andi' pèssè rè bâdâ. Akantha kèyaè sè mandhi karo. Kèyaè sè mandhi karo tarètan ghun asarpo. La dhu ratos. Ta' tao ma' pola ma' ghi' towil pola. Tèngghi. Asarpo. Apa? Jhâreng mon ka rèng mandhi tarètan. Apowa labinè panèka la palèng larang mon èbelli'i toko nèka. 1.500. Èngghi. Sè nèka mon èbelli'i toko nèka 1.500 sampè' ka 2.000. Nèka palèng larang. Mon ètegghu' makaè mandhi panèka bisa paju 100.000 nèka. Ta' kèra ghun èbâdâi nè bukka' sakon èngghi. Apa èko? Nè'-binè' lahir makaè. Paju satos. Iyâ, kèng mon sandal jhâ' nèndhâ. Iyâ, jhâ' tako' papo' serpo'an. Apa èko? Tarèng nè'-binè' kè' tabu' panèka. Ènomaghi dâri ko' kapan ènom pas matè. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ-bâdâ sè ta' nabi usaha nèka bâdâ. Kèng malarat, mon ghulâ bân sampèyan sadhâjâ nèka makomma laèn. Tingkatanna laèn. Makomma makom muktasab. Artèna nabi usaha. Mon ta' kalowar pello, ta' andi' segghâ. Ngèdhing, Bu? Apa iyâ, iyâ, tako' ghulâ segghut ngabâlâ jiyâ pangajiân, tako' pas bu-ngambuwâghin ayat rowa. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bhârâng sè aghâlâjâr rejhekkèna tangghung Allah. La èkalaon-laon, èmaknaè loros. Dhân bi' Allah èkabâlâ, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bhârâng sè aghâlâjâr, iyâ rejhekkèna tangghung Allah. Sè aghâlâjâr. Mon ta' aghâlâjâr. Bâdâ aghâlâjâr ka Bali, bâdâ. Bâdâ aghâlâjâr ka Jakarta, bâdâ. Bâdâ aghâlâjâr ka Malaysia, bâdâ aghâlâjâr ka Kalimantan, yâ aghâlâjâr ka Talon, nemmo rejhekkè. Abângko sè dâpa' ka Akor rè kan kèng aghâlâjâr. È jhâreng ghulâ dâri Rampènang dâpa' ka Akor kan kèng aghâlâjâr. Bâdâ, apa iyâ mon ta' lang-palang, bâ. Dhu tèghâ sè pamolèya, dhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghânèka carètana sè bâdâ mon. Coma sapanèka, orèng nèka mon karo ghun pènter usaha. Ghellâ' non. Bâdâ orèng cakang alako, kèng ta' perna aduwâ. Ghânèka èkoca'è orèng sombong, polana anyama nyagherraghi ka kalakowanna, ta' nyagherraghi ka rèng parèngnga Allah. Ngartè, Bu? La atondhu' sèyang malem ta' lèmon. Nondhu' ka lako. Ollè mon kaollèna, coma dhâng-kadhâng ta' barokah. Bhender? Mon èbhârengngè du'a, tarètan, mangkè sakonè' barokah. Bâdâ bhârâng sakonè' panèka cokop, bâdâ bhârâng bânnya' ta' cokop, bâdâ. Èngghi, bâdâ bhârâng sakonè' kèng cokop, bâdâ bhârâng bânnya' ta' cokop. Dinah mangkè sakonè' kor cokop. Ana' binè ro'-toro' oca', res-bâres met-salamet, bhender, Bu? Andi' dhunnya triliunan, cèko' kencing manis ta' nèng ngakan sè potè. Bhender? Sè èkakan iyâ la buku, Pak. Dinah mangkè la ta' andi' apa. Ngarè' kè aku lem-malem. Oh, Bu. Nyegghâ. Sè ègeccok, sè ètengghâ. Bi' la nyer-nganyer lekka. Èko waè bân ngan meronggi, Cong. Ta' pas karo ghun cekkaghin jeruk cengngero. Èros-toros derrep ngaghuludur, Ma. Pellona li-ghili. Bhender, Bu? Apa iyâ? La ghânèka barokah nyaman, barokah. Iyâ, mon kèng karo ghun adu'a, ta' alako. Iyâ, ghudhung kèya. La meddhem ka Pangèran malolo. Aèdhâk Allah. Allah. Ngoca' binèn jhâ' ma' la tek-kètekkan. Apa ta' adâ'? Binèn bengngès. Pas sobluk jârèya bâlângngaghi. Èngghi napa èngghi? Iyâ, di samping adu'a, kodhu usaha nyaman. Usaha, adu'a, usaha, usaha, adu'a. Jârèya pas sajhâlân jârèya. Mandhârân manfaata. Amin. Mandhârân barokah. Amin. Apa karo ghuna jeng-ghârujeng meddhem sè adu'a? Ta' la bâdâ-bâdâ iyâ ompamana. Jhâ' ta' noro' arisan, mènta arisan. Adhu, apa tetteng wae bun bârâ' èpaèmamen ro. Ya Allah, mandhârân ngennengnga arisan, Ghustè. Mandhârân ngennengnga arisan. Haram kèng panyerra otang, Pangèran. Mandhârân ngennengnga arisan. Ètolit bi' kancana noro' kakè, yâ, Lè'. Enjâ'. Kèng adârem, ma' ajâ. Èngghi napa èngghi? Lha, ènga' iyâ, Bu. Alako mon kalakon kèng sambi adu. Rejekkè panèka bi' Allah èkabâlâ èkowat, tarètan. "Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Kan mangkana mon maso' masjid karo bâdâ du'a. Terros iki, terros. Mon bâdâ masjid, ro, ponapa mon maso' masjid karo sampèyan bâdâ orèng maso' ka dâlem masjid, è attas labâng, ro, bâdâ du'a, èpakowa du'aan, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatik." Maso' ka dâlem masjid, ya Allah, nyo'ona kabellasânna ajunan. Dhing la kalowar, du'aan bânnè arowa polè. "Allahumma inni as'aluka min fadlik." Ya Allah, dhân kaulâ lèng la marè nyo'on rahmat ka ajunan, abhâjâng la marè, iktikaf la marè, ajuma'at la marè, pakalowar sokon sè kacèr sampèyan sambi ngoca', "Inni as'aluka min fadlik." Ya Allah, samangkèn kaulâ nyo'ona rejekkè, Pangèran, ka pasar lako. Ètarèk ghâmpang ca'-bâcaan. Èngghi, Bu. Terro ollè barokah kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Mangkana bulân Rejjeb, bulâ bân sampèyan sadhâjâ bulân Rejjeb rè manfaataghi, torè. Manfaataghi, pabânnya' maca istighfar, pabânnya' nyo'on sapora ka Allah, pabânnya' parnyo'onan ka Allah. Pong-pong dâpa' ka bulân sè molja. Omor mandhârân mèlowa ka bulân Pasa. Amin. Dhing la bulân Pasa, kellar ibâdâh. Èngghi, Bu. Atarawih, pasalpa. Mon atarawih jhâ' nyarè langghâr sè bhâjâng. Dhâri ngatarawih rè bânnè lomba, bânnè lomba. Bâdâ dhâng-kadhâng pas wat-towatan. Polana sè marè kaadâ' mennang. Bânnè lomba, enjâ'. Èngghi, Bu. Lomba jhungdhu paradduwân ka Allah. Jhungdhu paraddu. Bânnè jhungjheng bhâjeng. Mon kabârâ'ân dhâjâ mon sè lambat sakonè'. Ya Allah. Adât-modâdhân rèya kampanye rowa. Jhâ' Juma'at, jhâ' tarawih mon kabârâ'ân. Abit. Iyâ, bârâ' è tèmorra sè lekkas. Sala bâdâ kolek, kan? Iyâ, jhâ' tarawih, iyâ, lebbiyân bâreng dhâk-peddhâghân rowa. Oh, salam aman. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu Akbar, Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalli ala Muhammad. Amin. Mangkat polè. Tarawihan apa? Ghulâ toman bâdâ YouTube ngara tarawihan 7 mennit. La ilaha illallah. Atarawih dâ' remma rè, Cang. Apa jhâ' arèya apa dâ' remma sèttong sètan. Èngghi, Bu? Iyâ, kèng jhâ' bin-abin. Kala' kapra. Mon pas ngetrappaghi sè è Mekka. Ghulâ to ghulâ non, ghulâ non. Ghulâ toman atrawih Mekka bân ana' tarètan. Bulân Pasa omroh, ghi' ta' corona, Ka' Ro. Sè ngèmè mèn pas teppa' ka Syekh Abdurrahman Sudes, Ka' Ro. Abu, ma'abit ghâllu. Jhâ' 2 jam satengnga. Haram bi' ghulâ kèngaè arèya mon ètrappaghi èyakor kèrè lama'an. La ta' kèra bâdâ karèn sakalè jemaah. 2 jam satengnga sè jeng-manjeng para rabu. La ilaha illallah. Ma' abit ghâllu rèya, dah. Dhing la kalako malem na'-ana' ghulâ pas ngoca', "Èterrossaghi ghi, Pak." Enjâ' mayu abhâjâng duwâ' bhâi, can ghulâ dhu salaman arè dhâggi' molè leppas. Dhing la kol 2 abâli dâ' na' atarawih dhibi'. La tampan imam Masjidil Haram ta' parato. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi ta' carètana sè bâdâ. Yâ dinah jhâ' bit-abit. Èngghi, Bu? Yâ kèng jhâ' jheng-bhâjheng, la kala kapra taè nyantai. Tarawih rè ma'nana kan at-tarawih, ma'nana nyantai. Malahan mon sahabat lambâ' cèpon, tarètan, mon tarawih panèka kapan ollè pa' raka'at, neng-enneng ghâllu adhâ'âr ponapa, sanèka ghi' ngèng-dungèngan ghâllu. Bârâs lesso nganam polè, dâ'. Yâ, bâca ghâllu mon ngaterraghi langghâr ka'iyâ, ollè pa' raka'at, ambu ghâllu ko'-roko'an ngènom kopi. Yâ, dhing la bâli polè, pa' ètemmo tadâ'. Jujur ya, la ta' lemma rè. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr barokah. La, bulân Rejjeb nèka para rabu, bulân Rejjeb nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, neng bulân Rejjeb rèya bâdâ ratona. Ratona neng bulân Rejjeb nèka malem tangghâl 27. Insyaallah malem Sennèn. Malem Sennèn mon noro' panangghâlân sè hisab, mon sè ru'ya bânnè malem Salasa ghi. Yâ kan duwâ' panangghâlân ri'-bâri'. Bhender èngghi. Kecuali la karè apasa yâ omommaghi burung, burung, burung. Yâ la burung. Ta' èngghi, Bu. Dhâddhi arè sè malem Sennèn, yâ mon ghulâ pagghun noro' malem Sennèn panèka, tarètan. Bhender pasana ghulâ noro' sè jhubudiyâ. Jhâ' rèng can ta' ru'ya dhi kowa. Ta' ru'ya, can. È malem karo yâ ta' ru'ya, ghu yâ lè panyorot, nyorot, ghu. Yâ kèng pagghun sabâ' malem Sennèn dhi ghulâ 27. Yâ soal teppa' ka malem Salasa dina mandhâr ètarèma. Yâ dhu ma' pot-rèpot bân jârèya. Ta' èngghi, Bu. La, è malem Sennèn panèka para rabu sè bâdâ molja, malem tangghâl 27. Orèng sè kellar alako ibâdâ è malem Sennèn ghânèka, malem Sennèn, malem Sennèn dâtengnga panèka, nèka ca'èpon Kanjeng Nabi ghânjhârânna padâ bân ghânjhârânna orèng matè aperrang. Anapa ma' cè' rajâna ghânjhârân è malem ghi' ka'iyâ? Malem ghi' ka'iyâ, malem ulang taonna solat sè lèma' bâkto. Bhâjâng nèka sè èwâjibhâghi malem tangghâl 27 bulân Rejjeb. Dhâddhi bân malem tangghâl 27, pas bâdâ malem istimewa lepas, Bu. Ngèdhing, Bu? Polana kawâjibhânna bhâjâng pertama, è malem tangghâl 27 ghânèka. Sampè' bi' Allah, Nabi Muhammad èdhikanè dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, èpadâpa' ka Sidratil Muntaha, dâlâ dâpa' ka di attasna polè ka Mustawa, nèka èberri' lè-ollè bhâjâng nèka. Dhâddhi, mon bâdâ peringatan Isra Mi'raj, nèka berarti memperingati ulang taonna solat sè lèma' bâkto. Kan mangkana kalabân mimbar Isra Mi'raj panèka dâ' remma sè kenceng abhâjâng, sè asal mon abhâjâng bâk tellat, dâ' remma sè kèrana ta' tellat, ta. Sè asal mon ta' hoso', dâ' remma sè kèrana hoso', ta. Mon abhâjâng rèya sè ètarèma hoso'on. Ngèdhing, Bu? Dhâddhi, mon ta' hoso', so' mahoso' ghâllu, ma' lè mato. Ngartè, ngartè? Hoso'on sè ètarèma bi' Allah Subhanahu. Kan bi' Allah kabâlâ, "Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un." Èpakowa bi' Allah, bhâjjhrâ, bhâjjhrâ. Qad aflaha. Ongghu-ongghu bhâjjhrâ. Artèna mon jhâ' sakèng èghâbây tarèng ka'iyâ, bhâjjhrâ ongghu. Ma' lè ngartè sampèyan. Bhâjjhrâ ongghu sapa? Orèng-orèng mukmin è nalèkana abhâjâng. Kan mangkana bhâjâng rèya Nabi oso', mon terro hoso' adâ' remma awal bâkto. Ta' ru-kaburu, aro. Mon la solat ro ghi' abhâjâng, aro ènter mangkè maca Fatihah. La ta' oso' sakalè. Kadhâng-kadhâng pas ta' temmo bitonganna, apa tello', apa empa'. La nambâi polè. Dhu jhâ' ken-rèkennan èpalopot. Èngghi, Bu. Kadhâng-kadhâng la ta' maca tahiyat awal, arapa? Ta' oso' kaburu. Kan mangkana bhârâng sè ta' oso' rè soro buwâng. È dhâlem bhâjâng bhârâng sè ta' oso' ro buwâng, Bu. Ngartè, Bu? Mon parappa'na nowap nasè' sampèyan otabâna atana' otabâna ngandel ngodi kompor sampèyan, mon abhâjângnga patè'è ghâllu. Dhâddhi parappa'na abhâjâng ro ta' kèr-pèkkèran, sètan nè bâ' kecca' pola. Terros, terros. Abâ' sètan rè padâ andi' guru tugas, Bu. Lo, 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 lo. Èterrossaghi. Sètan rèya padâ andi' guru tugas. Ètugas kaangghuy nyobâ rèng abhâjâng. Sapa nyaman? Mon sè nyobâ'ân rèng abhâjâng rowa, nyamana Walhan. Nyobâ'ân rèng ngala' wudu, ma' lè was-was. Dhing abhâjâng ma' lè apeng-karèpeng, Walhan. Dhâddhi Walhan ro dâteng, mon komporra ta' èpatè sampèyan, bi' Walhan ro èkoto'è. Jhâ' bit-abit, dhâggi' kobong. Terros, terros. Aro guru tugas sètan. Mon guru tugas, terros, Bu. Guru tugas sètan sè kenceng malabânan ka sè lakè', rowa, Bu. Mara, mara, mara. Bâdâ kèya guru tugas, ta? Ta' bâdâ rèng binè' ka sè lakè' karo ghun ngoca'. Èkowa karo bi' sè lakè', ya' jârèya tamancona saè. Abu, pas ngèlèr jâwâbbhâ. Ku jhâ' lè bâco'na bâghellâ', Ka'. Tu ta' tao kakèya jârèya engko' dâteng di koloman, engko' dâteng di arisan, engko' dâteng di pangajiân, lesso. Lesso, ya apa ana'na ghi' ta' èpandi'in, sa-sasana wa' è roma ghi' nengan satompo'an, ra-korana konnya' wa' apa, ghi' tadâ' èkoraèn, ghi' atana'an, pa' tamancon jârèya karo soro dântè'aghin ka engko', kèng tadâ' lengngenna kakè. Arowa la bâdâ guru tugas, arowa. Sapa nyaman guru tugas, ah? Dasim. Bânnè Gasim, la. Sapa ngoca' Gasim, la? Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nyobâ ghânèka nyamana ghâlânon, ghâlânon. Ghulâ mokka' kitab carètana neng dâlem kitab Nasoihul Ibad karo lengkap. Dasim panèka ca'èpon kennengnganna. Kennengnganna Dasim panèka, Bu, arè binè'an sè Nabi bâlâi. Jhâreng bi' Dasim rè dâ' iyâ, yo, dâ' iyâ, yo. Binè'an dhing ta' alabâna ro bi' Dasim rowa, Bu, paè negghu'aghi rebbhâ. Èoker bibir. Pas nyaraccat. Yâ dâ' remma ghânta' ta' ngerrèk kadhi èoker. Allahumma sholli ala Muhammad. Arowa ca'an, Bu. Lo, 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 lo. Ca'an Dasim ghânèka ca'èpon kitab Nasoihul Ibad, neng-enneng è rambing sè ta' tampè. Ngèdhing, yo. Arowa sè rambing alun-bulun. Èsabâ' ro sè korsè, èsabâ' èlèncak, èkombâ, èjemmor, kerrèng, èsabâ' ta' ghi' tampè. Èngghi. Kor-kotorra yâ lè ghântong salèbur. Nyobâ'â pakaè'an. Dhâng-kadhâng è langghârra panèka diadâ'na tarètan sabhârâng sè èpakaè. Ruku, calana, errok, sampèr, sajâdâ. Toman bâdâ kadhâddhiyân è dâjâ, tarètan. È dâjâ, è dâjâ. Yâ, pokok la è dâjâ. Èngghi. Toman bâdâ kadhâddhiyân è dâjâ. Sè binè' nèka dâlmos sabhârâng sè èpakaè. Sarong, sajâdâ, calana, andhuk, sampèr, errok. Jhâreng malem Jum'at, apa napa nyaman? Bulân pasa bârâ, Bu, semma' bân masjid. Maka èlangana matarawih ca'an dhibi' nyendhâl sajâdâ èghibâ ka masjid èkasandhâ. Dhing nyampar pateppa' kerrok. Ngoca' sè seddhi, apa rè kamar ro kembu? Aram macècèng sè molè. Allahumma sholli ala Muhammad. La aroda SIM neng-neng è dhisa iku, Bu. Tempatta guru tugas apa è dhisa? Guru tugas dhisa. Allahumma sholli ala Muhammad. Lamon abhâjâng pahoso. Pahoso. Dâ' remma sè kèra'an hoso'a. Kan mangkana bi' ulama neng dâlem kitab fikih, ma', bânnè corobu nèka ghulâ sadhungèngnga. Èngghi. È dâlem kitab fikih, karo mon cucu kento', akento' ghâllu. Bânnè pas langsung abhâjâng, ngala' wudhu ghâllu. Pas abhâjâng. Mon cucu padâng, apadâng ghâllu. Mon lapar, ngakan ghâllu. Mon ngantok, soro tèdung ghâllu. Malè ta' wayu-wayan. Èngghi, Bu. Ngantok ta' kowat, bâkto ghi' lanjhâng, messen ka sè binè', "Jâgâi engko' dhâggi' kol 2, kèng cè' payan sè tèngko' tèdungnga ghi' neng arè." Mon ajâgâi sè lakè' ro, Bu, jhâ' tèjhâ' sarongnga, Bu. Asarongnga sè èondu'. Jâgâ ongghu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sholat, intina peringatan Isra Mi'raj nèka intina sholat. Sholat. Mon sholatna bhâghus, amal ibadah panèka noro' bunte' kabbhi. Pasana ètarèma, hajjina ètarèma, zakatta ètarèma, umrona ètarèma. Mon zakat, mon sholatna, tapè mon sholatna la ta' bhâghus, tarètan, amal ibadah sè laèn rowa adâ'. Ètegghu kabbhi, ètegghu lempas kabbhi. Èngghi. Ètegghu kabbhi, èbukka' kabbhi, sasar kabbhi. Mon rèng binè' nèka pertanyaanna mon è dâlem alam akhèrat, pertanyaanna sè ètanya'aghi dâ'-adâ' duwâ', Bu. Èkabâlâ. Sèttong bhâjângnga. Ma' bhâjângnga dâ' remma mon dâ'-adâ'. Rèng binè' nè palèng ghâmpang èto' bhâjâng. Bânnè bân lakè'an. Ta' bhâjâng, ta' ennèng, nah. Ma' ta' bhâjâng, Bu, ta' ennèng, nah. Arè mon èpaksa ma' la ta' ngennèng bhâi, Bu. Pak, iyâ ocol senjatana, tarètan. Iyâ, Pak, la ta' parcajâ, wah, congngo. Iku sapa sè nyeppa' dâriyâ? Mon lakè'an kan ta' bisa ngoca' dâriyâ. Ma' ta' bhâjâng, Ka', kok ta' ngennèng, ta' ngennèng dâri apa mara? Bhender, Bu? Lha, Bu, bhâjângnga, bhâjângnga, bhâjângnga. Pon, ghâlânon, ghâlânon. Bi' ghulâ mon la kabâlâ. Rèng binè' rèya mon urusan ibadah, ghânjhârânna rajâ'ân bân rèng lakè'. Arapa ma' dâriyâ? Polana rèng binè' rèya rèpotan bân rèng lakè'. È dâlem bab bhâjâng bhâi bânnèyan, tarètan. Malaratan bân rèng lakè'. Rèng lakè' mon atakbir kan mekar. Mon binè'-binè', dâ' iyâ. Nabi kempo. Bhender, Bu? Rèng lakè' mon asojud, cèngkolla panèka soro pakalowar. Tapè mon rèng binè' mon asojud, cèngkolla padâ iyâ. Laèn. Mon ngala' wudu rèng binè' nèka laèn bân rèng lakè'. Mon rèng lakè' kan la nyaman araop, araop la marè. Mon rèng binè' la biyasa bun ghâllu, tè. Dâteng dhi pangajiân, dâteng dhi onjhângan, dâteng dhi ka'imma dhi olemman, dâteng ajhâlânan, rèng binè' ngala' wudu. La biyasa bun ghâllu, ma'. Arapa ma' la biyasa bun? Rèng binè' rowa polana ngangghuy make up. Dan kadhâng sè èangghuy sè maglowing. Apa jhâ' rèng mon ajhâlâna sampèyan ponapa jhâ' rèng kacana è adâ' bâdâ. È kanan bâdâ, è kiri bâdâ. Aènter sè akaca ghârèka. Dhu ma' abit ghâllu. Bhender, Bu? Beddhâ'ân can-sampèyan tompang bârâmpa sè arè-arè. Penyegar. Pelembab. Pemutih. Glowing. Atompang bârâmpa jârèya. Mon lakè'an koca'na èangghuy ro' jhâlân. Bhender. Mon binè'an malarat, malarat. Dhâddhi, ghânjhârânna panèka rajâ. Mon kèng èkor-okor ghânjhârân panèka, tarètan. Ghâlânon, ghâlânon. Mon kèng èkor-okor rèng lakè' bân rèng binè' panèka mon urusan sowarghâ, jhâu ngalè'an rèng binè'. Amin, Bu, Bi. Pong-pong perpani long-tolong. Amin. Tao, ngajhâr rèng binè'. Arapa? Rèng lakè' rè bâk nakal. Bâk nakal rèng lakè'. Mon rèng binè' bhunten ta' nakal sakalè. Kan mangkana kuncina ibadah, kuncina sowarghâ mon rèng binè' kan ghun duwâ', ghun empa'. Abhâjâng, apasa, nopoè orat, jhâ' bângal ka sè lakè', marè. Empa' bighi, yâ. Kèng karo ghun Kanjeng Nabi, ca'na sè bâkto Isra Mi'raj, mola dâ' ka naraka, pas bânnya'an nè'-binè'. Neng, neng, neng. Maga pas ta' sabbhâr. Enca'. Terros, terros, Bu. Dhâddhi bâdâ sahabat mator, bâdâ sahabat mator, "Ma' pas bânnya'an nè'-binè'en Kanjeng Nabi, jhâ' rèng cè' saranna rèng binè' ka'dinto. Rèng binè' rè mon tèdungnga tèdung dhi-budhi, mon jâgâ jâgâ dâ'-adâ'. Jhâ' ghi' ta' sobbhur la macco bherrâs, mon. Apa èngghi ghi' ta' sobbhur, malahan mon binè'an, wa'-awa' è palengnga'an, ro." Ol duwâ' lo' rammè. La sabârâng sè èso'on, tarètan. Tapasar èngghi. Padahal sè tèdungnga mon rèng binè' rè kan tèdung dhi-budhi. Arapa ma' tèdung dhi-budhi? Jhâ' rèng ngantos ngèddhâna rèng kaduwâ. Ana'na ngèddhâ, eppa'na ngèddhâ. Ana'na ngèddhâ, eppa'na ta' ngèddhâ, ghâ-ghâ. Bhender èngghi, Bu? Eppa'na ngèddhâ, ana'na ta' ngèddhâ, ajut kalojut. Iyâ la tadhi' ngèddhâ binè'an. Baru rèng binè' rèya bisa tem ngèddhâ, mon sè duwâ' rè ngèddhâ. Lalakonna, abo, jhâ' okor mon bân lakè'an, bâri' tarètan. Lakè'an pakro ghun Covid marè, yâ. Ghâllu, ghi' kano, entar mellè ghulâ, warongko' polè. Mon rèng binè' sè alèntèng mara. Sè akoser ngala' cèdhir, ngala' sèndhok, ngala' cèthong, ngala' sotèl, ngoraè bâjâr, ngoraè pèrèng. Sabârâng nyarè bujâ, nyarè cabbhi, ngala' ghulâ, nyarè migin, nyarè palappa'. Sè alèntèng è dândâ porro. Ta' rèng kolan-polan pè'-copè', coba okor. Bân lan-lan palajâng, mon ka Sampang tembus. Bhender, Bu? Aro ibadah kabbhi, Bu. Bi' sahabat, jhâ' rèng binè' bânnya' kalakowanna bânnè ka Kanjeng Nabi. Rèng binè' bânnya' kalakowanna bânnè. Mon lako bânnè mon rèng binè' kadhibi'na tarètan sambi aghurèng tahu, ghi' adhulâ ngana'an, ghi' ngadhunè kopi, ghi' bisa narèma timbun. Bhender. Apa telpon èpakantèngè kopi kan? Iyâ, marèn ko' mangkat dâri kol 8. Sambi abelli tahu sambi. Ana'an sambi dhulâ. Ma' bisa. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhender, Bu. Bi' Kanjeng Nabi, Bu. Ma' bisa Rasulullah sè bânnya' maso' naraka. Rèng binè' rè panyakèt kaduwâ, nomer sèttong yakfurnal asyir, rèng binè' rè polana bângal ka sè lakè. Jârèya, Bu. Jhâ' ta' sakèng andi' panyakèt jârèya keluarga dâ'-adâ'. Sè nomer duwâ', yakfurnal la'na, rèng binè' rèya kenceng alaknatan, kenceng abâstowan. Pa-apa sakonè' mon rèng binè' pas ngacapa'. Napa lajâng ghun nyocco' lakas, ghun ta' pas ngoca', "Enjâ' 2 jhâmma sapa dâ' rèya, matè tabrak motor." Ghun nyocco' lakas. Bhender èngghi, Bu? Oh, iyâ, Lè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi bhâjângnga, bhâjângnga, bhâjângnga. Lakè'an, mon bisa berjamaah. Semma' bân masjid, semma' bân musholla, torè berjamaah mon bisa. Samangkèn panèka lè bâktona ampon ghulâ bân sampèyan long-molong kasaèan. Alam panèka mangkèn la seppo. Jhâ' kala, jhâ' kala arè, nèka la para' compet ampon, to. La din-dâdin kalowar kabbhi, mè'-emmè kalowar kabbhi. Karja, mon la mè'-emmè la kalowar, la para' lobâr la. Bhender? Apa satèya sè ta' kalowar? Corona molè, kompoyya dâteng. Apa kok? Omikron, iyâ. Arowa kompoyya, Bu. La dâteng kencang. Aduh, la jâ' iyâ. Orèng ngaom rowa, la marè èbukka', ètotop. Iyâ la alam rèya la seppo, mayu jhâ' nyala'aghi sapa bân sapa. Kèng ghulâ bân sampèyan rèya dhusa. Alam rèya la para' èghulungnga bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri'-bâri'ân Ghunong Semeru adherrem. Bi' ghulâ ko' tako' rèng compo'an bânnè arèya mon sampè' Ghunong Semeru adherrem dâ' dâjâ, can ghulâ. Bâgiyân pasir sè dipèsiriyan ro mabâdâ rèyonè ka Madhurâ engko'. Arè sè ghâbây roma rè kan pasir pèsiriyan kabbhi. Tako' la-bâlâna sè è dissa' èntar nyongngo' la-bâlâna sè è Madhurâ engko'. Pas dâteng dâri dâjâ, dâri lao', budhu kabbhi. Èngghi. Kèng karo ghun orèng ta' dik sadar. Ta' dik sadar, tarètan. Paham èngghi, Bu? Odi' è alam dhunnya rè lomba. Lomba, onèng lomba sampèyan. Jungkus bâk, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," dhâbuna Allah. Èpamatè, èpaodi', iyâ dhâbuna Allah, kèng èlomba'aghi kakè. Mon sè mennang è dâlem parlomba'anna, kabhâghusânna mennang ka sè laèn, bi' Allah èomommaghi, tarètan. Sala èomommaghi, ghi' èberri' hadiah, èberri' piala. Jhârèng èomomma mennang lomba, bhuju' towa empa' kèng mennang lomba, rowa, ma'. Èomommaghi leppa. Sapa sè ta' kennal ka bhuju' Abu Samsudin towa empa'? Jhâ' jhâbâ dâteng kabbhi. Ma' bisa èkennal bi' rèng dimman, bi' Allah èomommaghi. Ma' èomommaghi, polana lombana mennang. Ta' wah gu'-onggu'en. Kaulâ bân sampèyan jhârèng ta' mennang lombana. Iyâ, kapan matè, adhu, ta' kèdhing kabhâr terro panakanna ta' nyalasè, dong. Ma' kodhu kèdhing kabhâr rèng dimman, èngghi napa èngghi? Termasuk bhuju' ka'iyâ, bhuju' kenapa tadi? Bhuju' Bung Lantè èngghi. Arèya lambâ' noro' lomba, kèng palèng juara tiga arèya. Terros èngghi. Aro Syaikhona Kholil bin Abdul Latif sè bâdâ è Bangkalan, ro. Aro mennang lombana. Karana mennang lomba, èomommaghi. Dhâddhi orèng pas dâteng kabbhi kennal ka Syaikhona Kholil, Syaikhona Kholil. Rèng dimma sè dâteng? Jhâ' Syaikhona Kholil, Syaikhona Kholil. Bhâghus. Mon Syaikhona Kholil makè kèng ta' èyahola, ta' èyahol Nabi na' poton tarètan. Oh, jhâ' rèng ngatamaghi, mon malem Jumat Manis, ghâlâ, non. Mon malem Jumat Manis, ta' nemmo panyelloran ka dissa'. Orèng sè atahlil sè ngatamaghi maca Yasin, athèk-kèthèk ghân samalem. Kaulâ mon ka Syaikhona Kholil, mon malem Jumat Manis kan segghut nyongngo' 2.30. Songgu ta' rammè, yâ. Kodhu jhân sella'. Padâ kaulâ lambâ' bân ustad ka'rowa. Hajji taon 2008 kaulâ. Abhâreng nèka bhâreng carèngè ka'iyâ. Dhâddhi bi' kaulâ kowa ka ustad. Pola mon atowaf, dâggi' ka budi kol 2, enjâ'. Apa napa? Yâ, pola ollè lega, kodhu entar ka budi kol 2 jhân sella', to. Yâ, jhâ' rèng ngara laèn, apa rembhâghân kèya? Dina entar ka budi kol 2, èko. Jhân bânnya'. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, terros, Bu. Ajâ ghânèka para rabu sè bâdâ molja. Syaikhona Kholil, wah, aro mennang lomba. Dhâddhi èomommaghi, èberri' hadiah. Orèng nyalasè lèbâr-salèbâr. Ta' nabi adântè' rombonganna na' poto. Di Jember, di Majang, di Probolinggo, di dimma dâteng abis-abis kabbhi ka Toampan. Tèla bâdâ terminal. Mon bhuju' Bung Lantè nèka nabi rombongan dhibi' na' potona. Jhâ' bis ta' maso' dâlem. Yâ, tapè la ta' arapa na' poton rombongan sataon sakalèyan. Arè mon cè' bâdâna bis ollè bârâmpa, yâ. Lu karo dugi abisna dâna. Ella karo kun timor dâjâna, yâ, la maghâghâr dâi. Dugi nor abis. Èngghi. Yâ, yâ, mon jhâ' sakèng bâdâna bis ollè bârâmpa bis nèka. Èngghi napa èngghi? Paos saè kabbhi. Karo rèng-orèng rè bâdâ. Ghulâ sakonè' kadhungèng bi' ghulâ mon è bur-kobhurân karo. Rèng-orèng rè bâdâ sala kaprah. Sala kèng kaprah, kaprah kèng sala, dâ. Dhâddhi mangkè bâlik pagghun ta' bhâghus, dâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sala kaprah. Dhâng-kadhâng ta' ngalèlèng, ma', ka Sunan Giri. Entar Wali Songo, aziarah Mandhu' Emman, 5 arè 5 malem. Ongkossa ghân 350, ghân 400. Romana dhâng-kadhâng soro tobuwi kaponakanna, soro tobuwi kamantona. Mangkat kabbhi. Dâ' emma, Bi'? Èntar ka Wali Songo, Lè'. Ka Wali Songo, ka Wali Songo. Sè ngajhi è makam 10 mennit, sè ka pasar lèng-lèng, toh. Nabi sarè. Dhu jhâ' cènthong jhâ' èbelliyâ paltuding bâdâ rowa ètabârkal. Bhender, Bu? Iyâ. Alèng-lèng ka Wali Songo, enjâ'. Ghân pèttong arè, ghân nem arè, lèma arè, tello arè ka Wali Songo. Anu, è Raden Rahmat Sunan Ampel makè kèng ta' èentarna bi' rèng akor rammè dissa' rèng. Maka Wali Songo sè ètobuwi bi' sampèyan, bânnè kèng ta' ollè, lho, bânnè kèng ta' ollè. Bhâghus ta' arapa ollè barokana pola. Amin. Ma' pola ollè karo ghun kalèrona rèya. Wali Songo ètobuwi, Sunan Ampel ètobuwi, ding kobhurna embana sè èpasèlkèt è budina tabingnga, ta' congo' sakalè. Mon ta' cocok, èkabâlâ dinna'. Bhender ènggi. Dhâddhi kobhurna embana sè bâdâ è budina tabingnga, adâ' dâlâ ètopo bân bu-rembu. Dhâddhi alas. Dhâng-kadhâng pakaro ghun ghâbây pangowanna sapè, Cong. Thok-patthok apa ghâbây pamangghârân. Èkèbâ bi' sapèna adâ' ghâlâdhâk dâ' mordâjâ. Èlang mangkè maèssèna, bhender. Wali Songo ètobuwi, Sunan Ampel, Sunan Giri sè ngajhiyaghi, anu Ampel rammè ro. Dhâddhi, ding emban dhibi' sasangkolan tana, sasangkolan bhumè, sasangkolan pabengkon rèya. Sè namen kanjâtè, sè ghâbây ghusèn, ghâbây rang-sabhârâng. Arè kabbhi kan tamenna bângatowa. Bhender, bhender. Ta' karo ghuna tangdhâng ngèbâ kor-okor. Sè èpoghârâ. Ding kobhurna ta' bersè lengka. Bâdâ, bâdâ. Aro bi' bângatowana sampèyan èolok ghu-lagghu è dhâlem kobhur. Sabâna ètamennè padhi, kapan ongghâ ta' èrebbhâi. Bhender. Pabengkona èkennengngè, tanè'na èkennengngè, romana èghântè, korsèna èghântè, usahana èghântè. Tapè dhâng-kadhâng ta' èrèm-kèrèmè pa-apa, ngoca' bângatowana è dhâlem kobhur. "Ya man sakanu darona, è kemma sè neng-ennengngè tang roma kana'?" Èko. Ya kana'an jârèya tambâ'ân. Jhâ' congo'è kitab. "Ya maniktasamu amwalana, sapa'an sè mèlo tang sabâ, ya?" Èko. Dina. Kan mangkana mon bâdâ ghedhâng massa' rèya pas songkol ka pasar kabbhi. Tekka' sè ker-palekker sè dhi' tongkol ro. Kala' ka sedekah. Pas èkè bâbân tongkol la ka pasar to. Tekka' sè alè'-palè' dâ' iyâ ro ka sedekah, Bu. Taraghi ka tang ustad, taraghi ka tatangghâ. Ya, ghânjhârânna jhâ' mènta sè loros. Sedekahna cèlèker. Pa' ghânjhârânna mènta sè loros, ta' ollè kolak. Kan jadi? Èngghi napa èngghi? Iyâ, lok sampèyan. Bi' bângatowana sè nyangkolè kaulâ bân sampèyan sadhâjâ. Mon bhuju' ampèl lo ta' kèra lok-kolokan. Ta' kèra aghugât, jhâ' ta' nyangkolè. Bhender? Ya, coba tang bentar ya, kana. Ghi' pas ngoca', "Enjâ' mon bi' makaè ta' bâghi nya bisa." Kobhurna bhuju' ampèl. Coba lho. Nah, biasana YouTuber-YouTuber sè pampo bangun. Allahumma shalli ala Muhammad. Terrossaghi. Pon, terros, terros, Bu. Èdingngaghi. Mon bi' bângatowana. Nyolok kaulâ bân sampèyan. Malahan bân malem, bân malem. Bânnè bân malem Jumat, bân malem. Kan mangkana bhunga mon kellar arebbhâ bânnè bhunga, tarètan. Bân mon arebbhâ sampèyan jhâ' dhântè'aghi dhing kellar nyambelli ajâm, nyambelli sapè. napa-napa jhuluwaghi bi' sampèyan. Kèng mon arbâ sènga' bi' ghulâ malolo èla kabâlâ. Jhâ' cocokaghi ka sè matè rowa. Ka neng-sennengnga sè matè. Mon bângatowan tojjhân kodhu, pas kodhu. Bânnè dâ' iyâ carana rebbhâ, èngghi, Bu. Ghâlânon, ghâlânon. Ghulâ ri'-bâri'na konjhângan ka Ghâdhungdhung, tarètan. Konjhângan ka Ghâdhungdhung ka'issa' dâ' bârâ' è Rapa, Ka'. Padâ jâ Sampang. Dâ' pa' kakassa ghulâ. Bi' orèng, "Ponapa carana, Can?" Nyèbu, asareng Ra Yoyo ghulâ. Ra Yoyo tèngghin. "Napa parlo?" "Nyèbu." Lèrè' pangajiân. Dâ' pa' ka'. Lo bârâ' tarètan. Èpongghâi berkat. La ilaha illallah, Can. Dhing èbukka' apa, Can, sampèyan? Jhâ' èssè sabhârâng. Berkat èssè sabhârâng. Sabhârâng ghenna. Ku ta' sè la sè èrebbhâi rèng binè' èngghi. Èssè sampè'. Kodhu. Yâ bâdâ kaèn binè'. Bâdâ kotang. Kèrè kan kosora kotang. Arapa cè' mellèyaghi yâ sarong, Can. Pola kadhi makè kakotangan è dâlem kobhur mon èrebbhâi kotang. Èngghi, Bu. Kan mangkana, Bu, sanèka, Bu, mon arebbhâ ro, cocokaghi ka sè narèma'an. Mon arebbhâ ka makè tohil, sampèyan jhâ' arebbhâ odheng ta' paraduk. Iyâ, polana bur-lebur nemba rèya odhengnga. Nèka makè bi' ghulâ èrebbhâ'aghi ka sampèyan, ghâbây apa? Èkèbâ maca khotbah ma' nyarè ghellâ'-ghellâ'. Bhender èngghi. Mon arebbhâ ka makaè, arebbhâ ka ustad, arebbhâ ka bhindhârâ, mellèyaghi sarong, deh. Salama sarong panèka. Nèka sarong nèka ghulâ èrebbhâi orèng. Kan bâ' jhubâ' la jhelling ghulâ mon ka pangajiân, sarong bâ' jhubâ' pagghun. Jhâ' ghi' ngèrebbhâi orèng, rèng nyèbu ngèrebbhâi. Iyâ, sè mon sè ghântheng ta' kèra bâgi ka engko'. Mara nyambu'i dhibi'. Yâ ta' tao di tuan rumah rè, satèya. Mon bâjâ teppa' kalamiri rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Aterre ta'? Terros èngghi. Salama sarong panèka èngangghuy nèka nè. Ghulâ èrebbhâi orèng panèka. Sè arebbhâ ka ghulâ panèka rèng Bhângkalan, bâdâ rèng nyèbu arè Bhângkalan kottha, karo ghulâ yojhân, aberri' pangajiân. Panèka pas èrebbhâi sarong panèka ghulâ. Salama sarong panèka èangghuy. Èkèbâ tahlil, èkèbâ morok, èkèbâ ka pangajiân, èkèbâ berjamaah, èkèbâ maca khotbah. Salama sarong panèka ghi' bâdâ tarètan. Orèng sè èrebbhâi ka'ro mèlo ghânjhârânna pagghun. Dhâddhi mon arebbhâ ka ma' kaè ka'ro tarètan, mon bisa bân taon obâi. Adâ' tadâ'â sarong sè la marè bherri' sampèyan ka'ro obâi. Polè ta' lebbi mending. Jhâ' kan parembhâghân nyaman. Adhu, mon ta' setuju ka dâri, sara ghâllu, Pak. Bhender èngghi. Abâ' ngèdhing, Bu. Bâdâ arebbhâ pajung, pajung plastik, pajung ghâlubâng. Sala bâdâ. Arebbhâi pajung, pakro ghun aghâ' tangguk, ro, tè. Iyâ, lebbiyân bân po'or. Arèya tè èangghuy rebbhâna orèng. Tè èangghuy ghun cèthak sè ta' kopo. Bulâ. Arapa jhâ' mellèya sè rajâ? Nèka ghâlânon, ghâlânon. Mon ma' kaè akor sè ngabâlâ todus arèya. Tako' kèng katèma parlo. Mon engko' sè bânnè kèng ollèna parembhâghân, arapa jhâ' ko' ta' tao. Di pura polong bân ma' Abdullah, ghulâ bhunten ta' to-koto panèka. Kèng mon ghulâ sè ngabâlâ, bhunten ta' bâlâ. Ka ta' dâ' iyâ ta' kèra èntarraghi ka roma. Jelas. Lal mandhâr tarèma takbir. Amin. Moghâ-moghâ bi' Allah kabbhi èrebbhâi panèka mandhâr èsapora. Amin ya rabbal. Sènga' bhâjângnga èngghi, Bu. Bhâjângnga, bhâjângnga. Bhâjâng panèka ca'èpon ulama padâ bân cèthak ka bhâdhân panèka. Cèthak è bhâdhân panèka. Bhâjâng panèka cèthakka. Mon karo dâ' tanangnga orèng nèka kan odi'. Dâ' sokona odi'. Mon dâ' cèthakka. Oh, bânnè karo matè. Dhâddhi din dhâddhi. Bhender, Bu? Binè'an jârèya marèn morè pas bâdâ rèng ngolok salam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tinggi bukka' labângnga, pas orèng dâ' tanangnga. Ta' takerjhâ. Karo dâ' tanangnga. Lagghu' malem bâdâ rèng ngolok salam polè, "Assalamualaikum." Èbukka' rèng dâ' sokona. Iyâ, ta' takerjhâ. Sè lagghu' malem napa bâdâ rèng ngolok salam. "Assalamualaikum," kapan èbukka' pas dâ' cèthagghâ. Mangkè ana'na èbhântèngngaghi. Bhender iki. Kan mangkana ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Ghâlânon. Mangkè, tètènè bi' sampèyan. Umpamana ta' zakat, soghi ta' zakat. Soghi ta' hajji, bulân pasa ta' pasa, ta' cè' sarana, iyâ. Kèng mon ta' bhâjâng. Saha sè adâ' kate? Dhu, iyâ, kèng sè ngajhâr ka laèn, tèng arèna. Iyâ, mon dâ' iyâ, makè ta' pasa apa adâ', iyâ, kurang jelas, iyâ, dâ' iyâ. Arè karo ghun perbandingan. Èngghi? Mandhâr èsapora kabbhi bi' Allah. Amal ibadah sè malem mangkèn bânnè mandhâr ètarèma'a. Bângatowa sè bâdâ è dâlem kobhur kabbhi mandhâr èsapora. Kaulâ bân sampèyan sè ghi' odi' panèka mandhâr salamettâ. Lanjhâng omor, kellar alako ibadah. Èparèngana ghâmpang rejekkè. Usaha abâ' parèngana lancar. Amin ya rabbal. Mangkèn panèka kèng la kala dâpa' ka bâktona, tarètan. Dhunnya, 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 dhunnya. Panèka dâpa' ka bâktona pon mangkèn. Èngghi, ato-manto mon èjhâlin dhunnyana mon dibungkus. Mon sè alamar ngangghuy sepeda Tornado sè èngkas pas copot knalpot, terro ta' ètarèma. Ngoca' istihara. Mangkèn ghâllu ghi' istihara, ayo. Jârèya 2 taon ta' ètemmo jawabanna. Jhâ' bhâghus, jhâ' jhubâ'. Ollè istihara. Bhender, Bu. Mangkana ca'-oca'na rèng Sumenep ro ongghuwân dâpa'. Kènto Sumenep andi' ca'-oca'an. Mon kopi ètoto. Mon karak èsangkar. Mon karak èghuring. Mon kopi ètoto. Mon karak èghuring. Mon soghi èako. Mon malarat èjhelling. Cocok, cocok. Pak kelakon. Mandhâr manfaat. Iyâ, jhâ' ghulâ, tarètan. Ri'-bâri'in panèka nè, mon ri'-bâri'in. Mobil ta' bisa maso', polana jhâlânna malarat, dhâddhi ghulâ entara ka pangajiân, ngèbâ pickup. Polana motor ta' bisa maso'. Entara ka pangajiân. Kapan dâpa', tarètan, bi' sè ngambâ' èko, "Kèyaè rabu, kèyaè rabu." Ko ta' apa bhender rèng ngoca' è seddhi'na kopèng. Èkemma jhâ' rèng motor mowa abâ' kodhu. Èrèka nèntar moni bâ'. Pulang, moni pulang. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon sanèka kabbhi mandhâr tekka hajhât. Saka'ènto mator, korang lebbina saporana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.